Mae Sbwng Dagrau yn wasanaeth sy'n defnyddio dulliau holistig i helpu pobl i ddelio gyda cholled a galar. Ar ddechrau bob diwrnod, mae'n bwysig fod pawb yn dod i nabod ei gilydd. Carol, collais fy mam. Daphne, collais fy nhad a fy chwaer. Nigel, brawd, fy nhaid a fy modryb. Tina, brawd, fy nhaid, uncle. Boi sy'n rhedeg y siop chips a athro Zumba chwaer fi, so cryn dipyn o alar. Paul? Cynningen. Cyn i ni ddechrau, beth am gael munud o dawelwch i gofio rhai sydd yn efo ni heddiw? Stop. Mae rhywun wedi gwneud sŵn. Rhaid dechrau eto. Mae yna wahanol ffyrdd o godi teimladau positif ynglyn â marwolaeth. Roedd yr anglodd yna'n dathliad llawen a llon oherwydd ein bod yn gwisgo dillad llachar a'n rhannol oherwydd ni rioed wedi cyfarfod y boi wedi marw. Techneg arall yw derbyn bod marwolaeth a'i glocyn du yn mynd i gyfarfod â phawb yn ei dro. A dyna fo rwan. Yn mynd am dro i'n... Stopiwch o! Rhaid ddelio efo'r teimladau blin mae Galar wedi codi yn y grŵp. Da ni am i bawb feddwl am ei teimladau a'i bwrw allan drwy defnyddio corff dylan, sydd â brofiad gwaith. Na i fynd gyntaf. Da ni wedi cyrraedd diwedd y dydd. Diolch am ddod a'ch yrnau i fewn. Da ni am wneud collage o lwch. Paul, wedi di nôl papur, please. Sy'n mater? Mae Ian, cwningen arall Paul, wedi marw hefyd. Gwych. Siawns perffaith i weld y broses alaru yn cael ei drin gan person proffesiynol. Mae Paul yn dilyn y camau da ni wedi dysgu heddiw, gyda dealltwriaeth o'r broses emosiynol a sut i ddelio'n eiddfed efo galar. Ro'n eisiau dangos galar noeth a sut i ddelio efo cyn i'r dydd diweddu. Dyna pam ofynnais i'r ysgrifenyddas anfon text at Paul yn smalio bod Ian ei gynnig arall wedi marw. Diolch am rando ar Paul a finna o Sbwng Dagrau, Galaru fy gwên. Os ydych chi wedi cael eich effeithio gan unrhyw beth yn y ffilm yna, mae'r holl wybodaeth dach chi ei angen ar y sgrin nawr.